Wrecsam! Wrecsam! Mae Wrecsam ar y Croeso i'r pennod diweddara o I Mewn i'r Gôl efo Ifor Owen, Arwel Owen a fi Alun Owens. Um, dim dalliad mawr ar ôl gêm nosiau diwetha. Colli yn y gêm darbu i Amwythig o 2-1. Stephen Fletcher yn sgorio unwaith eto. Ond Stephen Fletcher wedi dechrau'r gêm oedd sy'n eitha anghyffredin, ond mae Phil Parkinson wedi deud fod yna ddim arafiadau o'r gêm hynny, felly gobeithio fod hynny'n dangos fod o'n gallu dechrau gemau. Ond Wrecsam yn colli hefo 64% o'r meddiant. Felly oedd wedi dechrau'r tymor efo meddiant isel ond yn ennill gemau a oedd hi cartre'n arbennig. Da ni wedi newid hwnna, ond falle ddim o reidrwydd fel peth da o ran y canlyniadau. Efo'r sy'n deimlad oedd fod yn y cae. Oedd yn gyffroes, oedden ni ochr cefnogwyr amwysig o Pen Wrecsam, a oedd ddigon o banter yna. Oedden nhw yn sicr i fyny am y gêm, y cefnogwyr a'r chwaraewyr, a falle doedden ni ddim cymaint yna. Dwi'n meddwl dyna lle athi o'i le i ni. Oedd o'n teimlo ar y teledu fod yna lot o awyrgylch, oedd o'n teimlo fel gêm mawr, ac oedd nhw eto, oedd o fel fod nhw wedi ennill ffeinal y cwpan yn doedd ar ddiwedd y gêm, a doedden ni falle ddim cweit mor llawn tân ac oedden nhw, a mae hwnna byth beryg iawn i wneud mewn gêm darbu. Beth y ti fel am y gêm, Arwel? Ia, perfformiad reit nodweddiadol gan y ni o ran ffordd ni wedi bod chwarae'n ddiweddar, diffyg cyfleon, diffyg argyhoeddiad yn yr trean olawrach. A, yn amlwg ni'n trio, ond wrach yn gyffredinol y tîm wedi sort of underestimatio lle mae'r Amwythig arni o ran y gwylodion a brwydr a cael pwyntiau, a bod y gêm ddarbyn ewr wedi golygu mwy iddyn nhw, a bod yr ymroddiad ar tân ar ymdrech gan nhw. A cwpl o gamgymeriadau yn mynd i ffordd nhw hefyd, a wedyn ydy ddim cwyno, rili, yn amlwg canlyniad siomedig iawn, dylen ni wedi cael triffwynt. Mae'r bwlch ne yn dechrau agor rwan efo'r 2-1, ond o ran y ffordd ni'n chwarae'n ddiweddar, fedr rwy'n ddim bod yn siomedig efo'r canlyniad, achos oedden nhw eisiau, oedden nhw falle ddim yn heiddi ennill, ond oedden ni'n sicr ddim yn heiddi ennill. Ifor, mae rhaid sôn falle, oedd yna dau gangymeriad gen Owen O'Connell, a oedd hynny wedi digwydd yn y gêm Barnsley hefyd. Wyt ti'n teimlo falle bod o'n bryd i wneud newid yn fanna? Ydw, mae'n od iawn O'Connell yn dda iawn adre, a wedyn mae wedi gwneud y camgymeriad yma i oddi cartre. Mae eisiau gwneud rhywbeth, mae Scar yna ar y fain, diolch coed cystal am chwarae'r bel allan o'r cefn, ond mae'n fel yn gadarnach na fo, so ni ddim yn erbyn gweld newid. Ond mi oedd yna camgymeriadau unigol drwy'r tîm, dwi'n meddwl, a camgymeriadau tactegol, dwi'n gwybod be oedd Parkin drio wneud tuag at diwedd y gêm, taflu 4 ymosodwr ymlaen, a just cicio'r peli hir yma, di-gyfeiriad, o Barnes wedi diflannu erbyn yr ail hanner hefyd, oedd hi just yn ofnadwy. Mae rai fi ddeud, da ni'n gwybod ffordd mae Wrecsam ar ei mwy o peryg ydy, mae rai o Barnes yn gallu rhoi croeso da i fewn, ac os ydy'r croesiad yn un da, mae gen Stephen Fletcher gystal chance i sgorio gol. A dyna oedd yn gol ni, oedd o'n gol perffaith i Wrecsam. Ond nathon ni am ryw reswm, doedden ni ddim yn rhoi croesiadau i fewn, bod gen ni 4 ymosodwr ar y cae. Felly, doedden ni ddim wedi cael llwyddo i gael y pêl
i'r esgyll i groesi nhw fewn am ba bynnag reswm. A mae rhaid gofyn cwestiwn am hynny. A da ni ddim wedi bod yn edrych yn dda am chwarae'r bêl trwy'r canol ers dipyn. Mae werth codi cwestiwn falle, o'n i'n nes i sôn fod ni hefo'r ystadegau, a mae Matty James wedi bendant rhoi mwy o reolaeth i ni yn ganol cae, ond dwi yn teimlo weithiau fod ni'n colli George Dobson sydd yn chwarae fatha 10 llath yn bellach i fyny'r cae, yn rhoi di droed i fewn a falle'n rhoi mwy o gyflymder i ni. Felly dyna oedd y neilyddio fyswn i wedi licio gweld yn digwydd, a nath hynny ddim digwydd yn y gêm. Be ti'n meddwl, Arwel? Ie, dwi'n meddwl mae yna pedigree uwch o ran pasio a range o pasio gan Matthew James, dwi'n meddwl, ond gêm fel yr Amwythig sy'n mynd i fod chydig bach mwy scrappy, ti eisiau bach o dan yn y canol, mae Dobson yn rhoi fwy hynny i ti, a dwi'n meddwl ti'n iawn wrach yn hindsight yn dda, wrach so George Dobson wedi dechrau'r gêm ne, ond dwi'n meddwl bod na angen pwyntio at unigolion, really. Oedd y perfformiad tîm ddim yn hyderus iawn, da ni ddim yn chwarae yn hyderus iawn fel tîm ar y bryd. Dwi jyst yn gobeithio bod o ddim yn slip i'r cyfeiriad anghywir rwan, lle da ni'n cael cyfres o ganliadau siomedig. Mae'n mynd i fod yn andros o dalcan caled, gan i sgwrs am nos fori mewn eiliad, dwi'n siŵr, ond dwi'n meddwl na newid unigolion ydy'r ateb. Dwi'n meddwl bod na rhywbeth chydig bach yn fwy angen newid sy'n ei ddweud. Dwi'n teimlo un fydd Parky ddim yn hapus bod y tîm arall wedi brwydro yn galetach na ni, ac oedd o'n edrych chydig bach fel ar brydiau yn doedd. A mae o yn dangos patrwm yn dydi eto. Da gyda ni record arbennig o dda adre, ond da ni ddim gweith wedi llwyddo i ddod ar canlyniadau bendant, ond ddim y perfformiadau chwaith i'n gemau oedd i cartre ni. Wyt ti'n disgwyl gweld, wel, gawn ni sôn am y ffenestr osglwyddo hefyd, ond wyt ti'n meddwl yna rhywbeth sy'n ni'n gallu neud i newid efo beth sydd gennym ni ar hyn o bryd efo'r? So ni'n licio dod â Brunt yn ôl os di'n ffit. Mae o'n dod ar bêl allan o'r amddiffyn yn well na neb. Mae o'n creu opsiynau lawr y canol, sydd ddim i weld yn digwydd dyddi yma. So ni'n licio falle gweld McLean yn cael seibiant. Dwi'n meddwl oedd gath ei effeithio gan y dorf nos yn o blaen, oedd gan o fwy o ddiddordeb dechrau ffeit efo'r dorf na dechrau ffeit ar y cae i radda. So mae'n opsiynau yn fanna, fel ni'n dweud gyna, Scar yn lle o O'Connell o bosib, a Dobson hefyd yn ôl i mewn. So mae'n lot o opsiynau fydden ni'n neud cyn mynd at y ffenestr osglwyddo. Ac Elliot Lee, wrth gwrs, oedd ei fyny hefo Stephen Fletcher. So dwi'n mynd hollol siŵr, dwi'n cymryd fod Oli Pamo wedi brifo, achos oedd am hyn oed ar y fainc. Ond Mullin eto ar y fainc. Mae yna opsiynau gennym ni, ond bydd o'n ddiddorol gweld hefyd be fydd yn digwydd yn y ffenestr osglwyddo yn y 10 diwrnod nesaf, 12 diwrnod nesaf. Canlyniad siomedig hefyd i'r merched, ond oedd hi'n swnio'n gêm reit gyffrous. Colli i Abertawe o 2-2 yn y gwpan. Be ti'n feddwl am weddill y tymor, Arwel? Wel, mae gennym nhw 2 gêm ddylen nhw ennill yn dod i fyny. Met Caerdydd oedd i cartre wedyn Aberystwyth. Y 2 dîm sydd ar y gwylod. Met Caerdydd, wel, mae un o'r 2 yna'n mynd i fynd i lawr. Mae'n rhaid i ennill y 2 yna, really, i just i gael chydig bach o hyder allan o'r tymor. Da ni wedi sôn droion bod o ddim wedi bod yn dymor da. Maen nhw'n dal mynd i'n gwpan wrth gwrs, cyfle arall yn erbyn Abertawe, gêm gynderfynol, felly ymdrech arall fydd nhw'n fynd amdani eto, dwi'n gwybod os nhw'n mynd i newid pethau'n dactegol. A i fi, beth mwy diddorol ydy beth sy'n digwydd blwyddyn nesaf, dwi'n meddwl, ydyn nhw'n mynd i fusoddi mwy, os yna chwaraewr newydd yn mynd i ddod i fewn. Maen nhw'n gwybod safon y gyngrair yma rwan, maen nhw'n gwybod wedi'r heriau ran safon chwaraewyr. Mae TNS di buddsoddi, a maen nhw wedi mynd i dop y gyngrair leni, mae Llansawel wedi bod yn gystadleuol iawn ar y top. Rhywbeth na Wrecsam cweith di cyrraedd hynny llynedd sy'n ni'n dadle. So, felly mae'n bosib, mae yna dimau
wedi cystadlu a mae TNS ar y brig a mae Llansawel yn drydydd, felly di Wrecsam yn cwestiwn i ffindio'r fformula, ond mae potensial i unrhyw dim yn Gymru gyrraedd uchelfannau y gyngor yma, sy'n ni ddweud. Felly, wyt ti'n disgwyl gweld wynebau newydd yn dod i fewn flwyddyn nesaf, Ifor? Bydd rhaid, dwi'n meddwl. Da ni wedi mynd chydig bach yn ôl, dwi'n meddwl, a chwaraewyr yn disgleirio blwyddyn neu ddwy yn ôl, dyn nhw'n cweit yn neud i. A mae bob tîm arall i weld yn dod â chwaraewyr i mewn, wedyn mae rhaid ni ddod â chwaraewyr i mewn i fod yn gystadleuol, dwi'n meddwl. A mae yna wynebau newydd wedi dod oddi ar y cae, i'r cae ras wythnos yma hefyd, felly mae o'n gyfnod diddorol iawn. Mae Celyn Alun, sydd yn un o'r teulu Welsh Alun, wrth gwrs, sydd wedi dod yn fuddsodwyr newydd yn y clwb. Mae hi wedi cael ei enwi fel cyfarwyddwr o'r clwb a wedi cymryd rôl Humphrey Carr, sydd yn symud rwan i fod yn gyfarwyddwr cymunedol, ond yn bendant yn swnio fel fod o'n cymryd cam yn ôl i ffwrdd o'r clwb, a gan fod o'n byw efo'i deulu yn Los Angeles, mae hynny'n ddealladwy iawn. Felly dwi'n fel, i ddechrau ddylen ni fod ddiolchgar iawn i be mae Humphrey Carr wedi wneud i ni. Mae wedi bod yn berson sydd wedi bod ar gael. Mae wedi cael cwbl o sgyrsiau efo ni fel Cochion De Cymru yn dydy dros Zoom. Mae wedi bod yn barod iawn i ateb cwestiynau. Felly mae gyfraniad o wedi bod yn werthfawr. Ond wyt ti'n gweld bod hyn yn arwydd fod yna fwy o fuddsoddi yn mynd i ddod Ifor, ti'n meddwl? Ydw yn y tymor hir. Yn y tymor byr, dwi'n siŵr. Adeg yma'r flwyddyn mae pawb yn meddwl am y ffenest trosglwyddo, falle bod pethau rhy hwyr ar gyfer hynny. Yn y tymor hirach, tymor canol, tymor hir, ydw, fydd ddiddorol be fydd Rob a Ryan yn neud rwan. Dwi'n meddwl da ni gyd yn gwybod dyn nhw wedi bod ar y cae ras gymaint lenni, a ydyn nhw'n colli diddordeb, dwi'n yn gwybod. Ond fydd yna groeso mawr i unrhyw fuddsoddiad, yn sicr. Arwel, wyt ti'n gweld hyn fel cam ymlaen? Yn dod, rhywun fel Humphrey, maen nhw'n weledol iawn, yn weld fel rhywun sydd yn agos at ti rhywsut, rhywun sydd yn ymddiried yn efo, rhywun sy'n ti'n teimlo fel bod rhywun yn gwrando. Dwi'n meddwl na dyna wrach rhywun fel Fleur Robinson, bod hi ddim cweit yn berchen ar skill sets yna, a wrach bod hynny ddim wedi gweithio ddi hi, yn amlwg di hi ddim efo'r clwb, dim mwy. Be ti ddim eisiau yw rhywun sydd jyst yn y cefndir a ti'n rili gwybod be maen nhw fyny, a mae fath o rhyw greeri yn dydi, unigolion yma sy'n gweithio yn y cefndir, be di'w rôl nhw, baint o ddylanwad maen nhw'n gael, ydyn nhw yn edrych ar pethau economaidd yn unig, a dim llawer o bwys gen nhw be di lleisiau'r fans ac yn y blaen. Dyna fath o pryderon ti'n meddwl am ynde. Ond, fel da chi'n deud, buddsoddiad yn y clwb, gret sy'n neb yn mynd i troi llygad ddall ar hynny nag oes. So, mae o'i groesawu, ac o'n i weld yn deg gobeithio fydd yn berson fydd yn gwrando, dyna'r oll yda i. Ydy, mae yna bosibilrwydd gan fod hi yn gosach at yr arian, fydd hi'n gallu gwneud penderfyniadau yn gynt efallai, achos dwi'n meddwl oedd Humphrey wastad yn gorfod mynd yn ôl i ofyn i Rob a Ryan, dwi'n meddwl, am penderfyniadau. Felly falle wneud o'n wneud hi'n bosib i wneud penderfyniadau chydig bach yn gynt yn awedig wrth i ni ddod at ddiwedd y ffenest trosglwyddo. Felly mae yna opsiynau diddorol yn fan'na. Wrth gwrs, mae Fleur Robinson wedi symud ymlaen, a mae Michael Williamson wedi dod i fewn yn dod fel y prif weithredwr. A mae yna gyfarfodydd wedi trefnu rwan hefo y cefnogwyr, hefo fo. Felly mae o'n teimlo fel fod o'n gyfnod newid, fod yna rhyw fath o reset di bod. Felly gobeithio fydd bydd y cyfarthrebu yna yn parhau, ond dwi yn meddwl mae Humphrey yn golled, just o ran i bersonoliaeth o, a fod o
oedd ti bendant yn teimlo fod oedd yna am y rhesymau iawn, a felly, ond os mae rôl o newydd o'n mynd i fod yn gymunedol, felly mae'n bosib iawn bydd o'n dal i wneud rhywbeth felly. Ond mae o bendant yn gyfnod diddorol, a mae yna sôn eto fod yr cais ar gyfer datblygu'r cae, rydyn nhw'n disgwyl clywed yn fuan iawn am hynny, felly mae'n bosib iawn fydd na symudiadau o ran adeiladu'r cop newydd, achos os dyn nhw'n sôn am ei orffen o ar gyfer yr Euros, fatha efo tîm dan 45, fydd rhaid nhw ddechrau gweithio arno fo erbyn mis Mehefin lenni. Felly mae'n gyfnod diddorol iawn, dal i fod, a mae hefyd yn gyfnod diddorol hefo'r ffenest drosglwyddo. Da ni di crybwyll y peth ambell i dro. Sawl enw yn cael ei sôn amdanyn nhw, wedig ar y we a pethau felly. Dim byd pendant eto. Falle mae'r un gosa da ni wedi clywed am ydy Ryan Longman, oedd y sôn oedd o'n mynd i fynd i Rhydychen, a mae hynny wedi disgyn drwad, a mae rheolwr Rhydychen wedi deud hynny, a y rheswm o bobl yn sôn fod hynny am ddisgyn drwad oedd fod Wrecsam wedi rhoi gwell cynnig. Felly mae yna bosibilrwydd yn fanno. Dim yn ymysodwr, fe mae pawb wedi bod yn disgwyl amdano fo, ond yn fwy o atgellwr, falle yn chwarae fel wing-back yn Wrecsam, achos da ni'n mwy na tueddol o chwarae efo 3 yn y cefn. Felly, be ti'n feddwl, Ifor? Ti'n edrych ymlaen? Ti'n meddwl fysa fo'n chwaraewr fysa'n ychwanegu? Dwi'n meddwl sy'n rhoi opsiwn arall i ni. Yn lle bod bob dim yn dod lawr y dde, fydd yna rhywbeth yn digwydd ar y chwith. Achos da ni yn ddibynnol iawn ar Barnet rwan. Dwi'n siŵr fysa'r ystadegau'n profi hynny. Mae'n droed fel ti'n dweud, y chwarae ar y chwith, fydd o'n torri mewn lot. Di chwarae'r safon uwch. Hanner miliwn maen nhw'n sôn de, so mae'n anodd gwybod ydy, sgynna ni'n record arbennig o dda beth ti'n meddwl am Mo Fall a fain dal ni amdano fo. Mae rhaid ni wneud rhywbeth, mae rhaid ni newid rhywbeth yn rola, mae rhaid ni feddwl am y tymor canolig a'r tymor byr hefyd, achos mae'n weddol o ifanc yn dydy, dwi'n meddwl. Trech na'r hen stages mae Parc wedi bod yn arwyddo. Sicr mae werth trio, beth ti'n meddwl am y 19 mis nesaf, sicr. Ydy, mae werth deud, falle bod ni ddim wedi cael record gwych efo ymysodwyr, ond 500,000 nathon ni dalu am Oli Rathbone, a mae o wedi bod yn gyffeiliad mawr i'r garfan. Felly, ydy, dwi'n meddwl, fel ti'n dweud, mae gen fo lefel uwch. Mae yna sôn hefyd bod na ddamwain car di bod hefo James McLean, gobeithio fod o heb frifo a fydd o'r gael i gêm Birmingham, ond falle fo hynny'n mynd i wneud ni'n yn fwy awyddus i gael gafel a rhywun sy'n gallu chwarae'r asgell os ydy James McLean wedi cael anaf yn y damwain, gobeithio fod o'n iawn. O na unrhyw chwaraewyr eraill sydd wedi tynnu dy sylw di, Arwel? Na, ti'n dweud am James McLean, diolch yn... Swn ni'n dewis neu arall o'i flaen o yn y garfan, yn y safle yna, mae o'n sicr yn rhoi rhywbeth i ti. Ond dwi'n gwybod os ti'n dymto Mendy ar Ifan a'r rhain i gyd. O be dwi wedi weld yn y tymor yma, dyn nhw'n cweith i safon top cyngrair un, dyn nhw'n sicr ddim yn safon bencapwriaeth. O'n i'n yr Swansea.com neithiwr gysylltu cynnem ddim yn fynd i wylio Sheffield United Cymru. Rwy'n fel Norrington Davies, oedd wingbacks ma. Mae'r cyflymder, y cywirdeb a'r skillset chwaraewyr sort of top y bencapwriaeth yn amlwg yn well. Ti'n teimlo fo, ti'n weld o. Felly, wyt ti'n mynd am chwaraewyr, trio mynd am chwaraewyr safon pencapwriaeth, dod yn lawr, trio gwario bach o cash, ond na, dwi ddim di gweld neb, ond un peth dyn ni heb grwpwyll wrth gwrs bod Jack Marriott wedi cael munudau ar y cae yn erbyn yr Amwythig, felly ydy o'n dechrau nos fori? Dwi'n gwybod beth i hanes Palmer. Dwi'n ame os bydd o'n dechrau, ond
bydd o'n chwarae rwran yn y gêm, so ni'n dychmygu felly. Mae'n braf gweld o'n ôl, sy'n gret cael o'n ôl i fewn i safon nath o roi yn y 10 gêm cyntaf nes, hwnna'n wych i weld. Fysa, na, mae hynny, a oedd Phil Parkinson wedi dweud yn y cyfweliad ddoe fod Marriott wedi cael 8 os arall ar y cae ac yn mynd i fod yn fwy ffit, felly mae'n y bosibilrwydd fysa fo'n gallu dechrau gêm falle. A hefyd i dweud bod yna ddim anafiadau ychwanegol ar ôl y gêm yn yr Amwythig. Un enw sydd yn dod i fyny'n eitha aml ydy Michael Smith sydd yn ymosodwr o Sheffield Wednesday. Mae o'n 33, felly falle mae o'n ffitio profile ambell i chwaraewr da ni wedi gael, ond wedi sgorio yn gyson yn y bencampwriaeth. Felly, yn, ac yn chwaraewr mawr ymosodol, felly allan ni weld o yn dod i fewn, yn ffitio fewn y math o profile o chwaraewr. Mae Park i gael, a mae gytundeb yn dod i ben yn yr ha, felly mae yn rhywun falle fysa ni'n gallu gael ddim am ormod o bres, achos mae ymosodwyr ifanc sy'n gallu chwarae yn y bencampwriaeth yn mynd i fod yn tu hwnt i'r gyllideb ar y funud, dwi'n meddwl. Is rhywun arall di tynnu dy sylw di, Ifor? Sibrydion dwi am ddechrau. Asgard o Wigan, nath ysgorio neithiwr. Chwaraewr canol cae ymosodol. Cion y Tete o Gardydd, diolch wedi chwarae tymor yma. Mae gen o'r record weddol cyn hynny. Dane Scarlett, hogyn ifanc o Spurs, ymosodwr, arfenthig. Matty Stevens o Wimbledon. Mae o'r reit ifanc hefyd. Bosib sy'n eisiau cymryd risg a hynny. Os oes Oli Palmer eisiau mynd nôl i Wimbledon, so hynny reit handi. A Tom Lawrence o Rangers. Sydd yn enedigol o Wrecsam. Mae gytundeb o'n dod i ben yn yr ha. Falle sy'n gallu symud efo fo. A yr un arall wrth gwrs ydy Sam Dolby. Na ni fynd, falle fyddwn ni'n mynd drwy'r enw yma gyd, ar y diwrnod olar mis, fyddwn ni'n mynd nôl at Sam Dolby a dweud, ti eisiau dod nôl adre. Wel, oedd y profile Instagram Dolby yn dangos o mewn Crys Wrecsam. Felly falle fod o'n disgwyl dod yn ôl, felly does o ddim cyhoeddiad i bod eto, ond mae'n y bosibilrwydd, a mae'n brif sgoriwr yn yr Alban yn dydy, felly os nag oes gen i bres i ddod ar rywun arall, wel, unai bod ni'n dod efo nôl a'i chwarae fo, neu o ti'n dod efo nôl a yn tre werthio rhywun arall yn defnyddio'r pres yna i brynu rhywun. Felly mae, fel sy'n digwydd yn bob ffenes, mae bopeth yn dieddol o ddigwydd yn y 4 awr ar 20 ola, dydy. Felly, da ni sôn am, dwi'n meddwl, yr ail y trydydd o Chwefror di'r Lenny, de? Dio ddim, mae'n mynd at y penwythnos. Felly, fydd na amser diddorol o'n blaen, ond mae gennym ni gêm hynod i ddiddorol o'n blaen ni hefyd. Nos fori yn y cae ras. Wrecsam yn drydydd yn erbyn y tîm sydd yn gyntaf ar y funud, Birmingham, hefo perchnogion o'r Unol Daleithiau hefyd. Felly mae fydd lot o sylw wedi bod ar hwn ar Sky yn barod. Colli oedd yr hanes yn St Andrews pan gafodd Wrecsam dechrau da i'r tymor. Ond wrth gwrs mae'r cae ras yn le eitha gwahanol a mae'n canlyniadau ni'n llawer gwell yna. Ond mae'n rhaid deud mae gen Birmingham dîm da. Sut wyt ti'n teimlo am y gêm yma, Arwel? Ys ym eisiau atgoffa neb o safon a rhediad gemau Birmingham, maen nhw'n dop y gyngrair am reswm. Dyn ni yn teddol o godi dyrchafu yn perfformiadau ni pan mae yna gemau mawr adre. Ti'n ddiweddar, Notts County, Mansfield, Stockport. Dyn ni di rhyw fath o dyrchafu'r tymor weithiau gyda gemau mawr adre. Mae'n gyfle i ni allu wneud hynna nos fori, ond mae rai fi ar ôl sort of y darogan chydig bach rhy positif wrthos dwytha. Dwi ddim yn gweld ni yn gallu gwneud, achos dwi'n meddwl bod mae safon Birmingham yn dipyn uwch na ni. Yn sicr o'r gêm, ydyn ni weld oddi cartre, ond am cymhariaeth rili gyda safon y chwarae.
tynnu ni wrth y modd yn gweld ni'n tynnu allan o'r bag a ennill o'r gol a'r 3-2 bach arall, ond yn yr adegau'r tymor lle da ni wedi bod yn cael y canlyniadau Mansfield Notts County, da ni wedi bod yn sgorio a chwarae dda, a da ni ddim yn y sefyllfa yna yn yr hyn o bryd, felly dwi'n gweld ni'n neud i'n fori yn anffodus, dwi'n gweld ni'n colli adre. Dwi'n meddwl, ti'n iawn, da ni'n dieddol o bod wedi gwneud y well yn erbyn tîm sy'n chwarae peldroed yn erbyn ni, ac yna wedi yn y gemau mawr yn anna cael ras, a di cael trafferth yn erbyn tîm sydd yn dod i frwydro a wneud y gêm yn un bler. Felly mae yna resymau i obeithio, ond mae Birmingham yn greifi gwahanol, fel mae rhai pobl yn dweud. Ond dau canol cae Birmingham wedi bod efo anafiadau a maen nhw'n chwaraewyr arbennig o dda. Felly, sut ti'n gweld pethau'n mynd i fod? Gêm anodd. Dwi'n meddwl rhaid ni drin ni fel gêm gwpan. Meddwl amdano nhw fel tîm o adran uwch a tri roi gêm iddyn nhw. As da ni ddim yn cael yn byd ohoni, diolch moch, mae'n y gêm arall nos Fawrth a mynd am honna. Mae pawb yn disgwyl i Birmingham ennill y gyngred yn y haws, un safle sy'n ar ôl ar gyfer dychafiad wedyn, a trio aros yn y ras mor hir a fedra ni, dwi'n meddwl ydi o. A ti'n sbio ar y tabl, da ni'n dal yn edrych yn dda iawn i orffen yn y 6 ucha. Felly, mynd amdani, ond peidio bod yn siomedig sy'n ni'n dweud, a fysa un o'r pwynt nos fory'n codi'r hyder, dwi'n meddwl, ac yn rhyw fath o gosod y sylfan am weddill y tymor. Ond fy'n awyrgylch greit yna, dwi'n siŵr. Ydy, dwi'n teimlo mae pethau chydig bach yn fflat ar ôl y canlyniad yn yr Amwythig, felly mae hwn yn gêm gret just i ailwampio'r tymor yn dydy. Felly os ydy'n cael nos o dda, gêm gyfartal dwi'n meddwl yn codi calonau bobl just yn rhoi chydig o hyder, fydd na andros awyrgylch yna fydd o ar y camerâu, y gêm nos. Felly dwi'n edrych ymlaen. Ti'n disgwyl unrhyw newidiadau yn y tîm, Arwel? Mae'n lot o opsiynau, does? Mae'n dibynnu ar sefyllfa James McLean. O beth dwi wedi ddarllen, a dwi wedi darllen lot, mae'n siŵr yr un fath ydych chi, diolch yn swnio fatha bod o'n mynd i fod yn iawn i chwarae fori, hyd yn oed os ydi o'n yn iawn yn ei hun, dwi'n yn gwybod os dyle fo. So dwi'n meddwl ni ddo ddechrau, wedyn pwy ti'n dechrau ar y chwythau wedyn, ti'n rhoi refon Mendy, dwi'n siŵr am pwy ti'n dechrau neu wedyn. So fe rhaid i ni wneud newid ar yr asgell. Ti'n cadw O'Connell mewn adre, dwi'n meddwl. Os di Brunt yn ffit, wrach newid o'n lle Tom O'Connor, ti'n newid Max Cleworth. Yn erbyn Birmingham, dwi'n meddwl mae rhaid i gadw Matty Smith o ran trio cadw Bale yn fwy, cos oedd ni'n gweld prin dim o'r gêm i ffwrdd yn Birmingham, oedd o'n boenus yn yr ail hanner rili cyn lleiad o'r Bale, oedd ni'n gallu gadw. A ti'n dechrau Fletcher, dwi'n gwybod pa mae ddim yn ffit. Mae'n benderfyniadau i wneud yn sicr. Jack Marr ti ddod arnodd efo hanner awr i fynd. Melyn, dwi'n yn siŵr, dwi ddim yn siŵr. Mae'n dibynnu pwy sy'n holliach. A fel yr i fod yn dweud, trio scrapio gêm ac cael lagwedd. Dyna pam ti'n colli James McLean, really. Ti isio scrapper, dwi'n meddwl. Chos sy'n gret cael pwynt, ond dwi'n gweld ni yn hynna'n ffodus. Mae'n y sôn, mae Lewis Brunt wedi bod yn ymarfer 2 ddwrnod diwetha, felly posibilrwydd fydd o ar gael. A dwi'n meddwl wrth ni benda golli yn erbyn Amwythig, achos yn y gemau dwytha yma, pan mae tîmau wedi bod yn eistedd nôl yn ddwfn, mae o wedi bod yn barod i gario'r Bale, a mae hynny wedi bod yn creu lle i bobl eraill, a doedd na neb yn ei hynny nos Iau diwetha. Efo'r pwy ti'n disgwyl gweld yn yr 11 cyntaf? Dwi'n meddwl wneud y trio cael Dobson i mewn i'r tîm rhywsut. Dwi'n siŵr falle nebyn yn lle Cannon, di Dobson ddim ar ei ora yn y safle yna. Dwi'n meddwl bod Cannon di wneud digon i gadw i le. A ti'n meddwl mae Parky yn eitha ceidwadol, fydd falle yn gosod tîm fyny jyst i gael pwynt. Dwi'n meddwl mae fyny'r dorf i bawb sy'n mynd i wneud lot o sŵn os fori a trio codi'r tîm, dwi'n meddwl.
So, deuddegfed un sy'n bwysig o'r Ie, o yna sôn, wrth gwrs fod yna docynnau wedi mynd ar werth i'r cyhoedd, a mae bosib fydd na ambell i gefnogwr Birmingham yn dorf Wrecsam, gobeithio fydd na ddim. Ond na, mae'n bryd, uh, dim bod yr awyrgylch wedi bod yn fflat y gefn Wrecsam, ond da ni'n oedd o bendant oedd yr Amwythig wedi gwneud mwy o sŵn a cefnogwyr Wrecsam yn yr Amwythig, ond hynny ddim wedi digwydd yn aml yn ddiweddar. Felly mae'n noson fawr i'r cefnogwyr, a jyst gobeithio bydd hynny, dwi'n cytuno fo chi, dwi'n meddwl fydd hi'n gêm, os ti'n mynd ffordd Wrecsam, fydd hi'n gêm reit scrappy i ddechrau, dwi'n gweld Parcy'n big o tîm, dwi'n mynd gweld o'n oed Elliot Lee yn ganol cae er enghraifft, dwi'n meddwl fydd o'n chwarae bobl sydd yn mynd i fynd am y bêl, gêm dda i Oli Rathbone chwarae, a wedyn gweld beth sy'n digwydd a gweld sut fydd o'n defnyddio'r fainc ar ôl hynny. Dwi'n meddwl fod gen ni 4 ymosodwr ar y cae yn y diwedd, ond mae rhaid jyst meddwl, dim llawer mwy o 19 mis yn ôl, oedden ni yn y Gynghrair Genedlaethol, felly mae chwarae gêm fel yma ar frig, adran un, yn erbyn tîm fel Birmingham City yn fraint anhygol, felly mae'n bwysig fod y cefnogwyr yn cofio hynny ac yn mwynhau o, achos weithiau ti'n cael bobl yn gwynfarus iawn ar y cyfryngau cymdeithasol. Dwi'n meddwl y broblem sy'n yna, da ni ddim yn dda i wylio, a wedyn da ni'n sgorio'r goliau hwyr yma, a wedyn mae pawb yn anghofio am yr 80 munud sydd wedi bod, achos bod ni wedi ennill, dwi'n meddwl. Ydy, ond dwi'n meddwl... Gobeithio fydd yr achlysur yn codi pawb nos fory. Bydd, achos mae hon, fel ydy dweud, am y 15 mlynedd diwetha, fysa hon yn gêm gwpan enfawr i ni, fysa. Felly dyna sut mae eisiau ni feddwl amdano fo, a mwynhau'r noson, a just fod y cefnogwyr gant tu ôl y tîm, a i fod yn dig, mae nhw fel arfer. Dwi ofyn gofyn am y canlyniad, fe wyt ti'n feddwl ar fel? Dwi'n mynd, dwi ddim i Birmingham, gobeithio bod fi'n anghywir. Dwi'n mynd gwybod lle mae gols ni'n mynd i ddod o, na ffodus, so dwi ddim i Birmingham. Ifor? Gan bod y ddau na allan yn ganol cae iddyn nhw, dwi'n meddwl allan ni scrapio 1-1. Ydy, swn i'n hapus efo gêm gyfartal, ond gan fo chi eich dau, yn chydig bach yn negyddol, dwi'n fynd i rhoi yn gwddw allan a dweud 2-1, a Stephen Fletcher yn cadw ei rediad i fynd, a fyddwn ni'n gweld y bêl yn mynd i mewn i'r gôl.